Меценатство Саха сиригэр урут да, билигин да баар. Кини силиһэ, төрдө-төбөтө быдан дьылларга тиийэр. Меценаттар туттарбыт оскуола, балыыһа дьиэлэрэ хас улуус аайы бааллара. Оттон Аҕа дойду Улуу сэриитин иннинэ, кэнниттэн да үөрэххэ дьоҕурдаах, билиигэ тардыһыылаах тулаайах оҕолору нэһилиэк, холкуос, харчы үп хомуйан үөрэххэ ыыппыт түгэннэрин эмиэ үгүһү билэбит. Меценатство хамсааһынын сыала-соруга талааннаах, ситиһиилээх ыччаты өйөөһүн, үөрэҕи, үлэни тэҥҥэ дьүөрэлээн, ыччаты сырдыкка, кэрэҕэ, үтүөҕэ сирдээһини көҕүлээһин буолар. Үтүө санаа силис тардан, сир-сир аайы тэнийэн, кэҥээн иһэр. Кэргэннии Егоровтар курдук сырдык санаалаах дьон билигин Сахабыт сирин хас улууһун аайы бааллар. Ол курдук биһиги нэһилиэкпитигэр 1998, 1999 үөрэх дьылыттан саҕалаан араас кэмнэргэ Тёрдон түөт анал стипендия номинация ананан кэллэ. Төрөөбүт дойдуларыгар бэриниилээх, үтүө дьыаланы утумнуур, талааннаах оҕолору өйүүр дьоннор сыл аайы элбии тураллара хайҕаллаах. Меценатство хамсааһына өрүү баар этэ. Баар, баар да буолуоҕа. Үтүө дьон аатын үйэтитии, үтүө дьыаланы утумнааһын, салҕааһын, талааннаах ыччаты өйөөһүн бу олоххо туох эрэ эрэл кыымын саҕара саарбаҕа суох. Оччоҕо тулабыт киэркэйиэ, олохпут тупсуо турдаҕа. Үлэни, үөрэҕи баһылаан, олоххо активнай позициялаах, кэнчээрибит сайдар саргытын салайсар, олоххо суолун тобулар, аартыгын арыйсар үтүө дьоннордоохпутунан киэҥ туттабыт, улахан махталбытын тиэрдэбит. Күндү үөрэнээччилэр, учууталлар уонна төрөппүттэр! 2020, 2021 үөрэх сыла дьэ түмүктэннэ. Сылын аайы Күндэйэ оскуолатыгар биһиэхэ үтүө үтүөнү саҕар диэн меценаттар биһиги саамай чулуу, бастыҥ үөрэнээччилэрбитигэр стипендиялары аныыллар. Быйылгы үөрэх сыла биһиги оскуолабытыгар дистанционнай уонна оскуолаҕа бэйэтигэр кэлэн үөрэнэн оҕолор сылы үчүгэйдик түмүктээтилэр. Ол курдук барыта 127 үөрэнээччи үөрэнэн түмүктээтэ. Кинилэр ортолоругар 43 үөрэнээччи түөрт уонна биэс сыанаҕа үөрэннилэр. 14 үөрэнээччи туйгун үөрэнээччи аатын ылан наар биэс сыанаҕа үөрэнэн бу ыралаах үлэлэрин биир сыллаах үлэлэрин түмүктээтилэр. Биһиги оскуолабытыгар элбэх үчүгэйдик үлэлиир, таһаарыылаахтык, айымньылаахтык үлэлиир учууталлар бааллар. Кинилэр ааттарын ааттыахпын баҕарабын. Бу учууталларбыт үлэлэрин түмүгүнэн үөрэх управлениетын начальнига Альберт Ионович Иванов грамотатынан наҕараадаланнылар. Ол курдук Макаров Михаил Николаевич бу физкультура учуутала кыра кылаастарын кытары эбии дьарыктаан сүрдээх үчүгэйдик системалаахтык ыралаһан үлэлээннэр түөрт сылы быһа бу спартакиадаҕа бастакы миэстэни ыланнар төрдүс сылын кубогы бэйэбитигэр хааллардыбыт. Трофянова Мария Алексеевна Айко диэн муода студиятын тэҥинэн бэйэтэ олус айымньылаахтык үлэлиир буолан оҕолору кэрэҕэ, кэрэ эйгэҕэ, иискэ-ууска уһуйан биир республика бастыҥ учууталларын ааттарыгар киирдэ. Минякова Лидия Ивановна ыраахтан олорон бу үҥкүү курдук уустук көрүҥҥэ оҕолору дьарыктаан, учууталлары дьарыктаан республикаҕа эмиэ элбэх конкурстарга кыттан бастыҥ үлэлээхтэр ааттарынан ааттанна. Оннуттан Андреева Таисия Ильинична үөрэх салаатыгар директоры солбуйааччы быйыл олус түбүктээх бу пандемия кэмигэр сүрдээх элбэх үлэни оҥорон дьэ сылбытын түмүктээтибит. Кинилэри таһынан биһи учууталларбыт бары чахчы даҕаны үлэлэригэр бэриниилээхтэрин көрдөрдүлэр. Бу уустук кэмҥэ араас уруоктары, кинилэр эбии дьарыктарын ыраахтан даҕаны, оҕолору ыҥыран даҕаны үрдээх үчүгэйдик дьарыктааннар научнай-практическай конференцияларга, предметнэй олимпиадаларга, араас турнирдарга, күрэхтэргэ элбэхтик кытыннараннар Күндэйэ аатын ааттаттылар. Итини тоҕо этэрий диэтэхпинэ, үөрэх диэн бу сыралаах, улахан үлэ буолар. Дьэ, биһиги нэһилиэкпит олохтоохторо, учууталлара, ыраах-чугас олорор аймах били дьоннорбут Күндэйэ оҕолоро инники суоллара, аартыктара аһаҕас буоллун диэн, өссө үрдүк ситиһиилэнниннэр диэн сылын аайы бу оҕолорбутугар стипендиялары, анал ааттары иҥэрэллэр. Быйылгы үөрэх дьылыгар 26 меценат бэйэтин баҕатынан биһиги бастыҥ үөрэнээччилэрбитин уонна бу агро хайысхаҕа үрдээх үлэһит оҕолорбутун бэлиэтээн, үөрэхтэрэ үчүгэй, бары общественнай үлэҕэ, художественнай самодеятельностька күүстэринэн, кыахтарынан кыттар оҕолорго, научнай-практическай конференцияларга, олимпиадаларга ситиһиилээх оҕолорго бэйэлэрин стипендияларын анаатылар. Мин бүгүн үөрэн-көтөн тураммын бу меценаттарга сырдыгы, кэрэни саҕар үтүө дьыалаларыгар улаханнык махтанабын уонна бу кэскиллээх дьыалалара өрүү даҕаны салҕана турдун диэн баҕарабын. Оттон үөрэнээччилэр стипендия ис хоһоонун өйдөөннөр, чахчы даҕаны бу биһиги инники кэскилбитигэр дьоммут-сэргэбит интэриэстээхтэр эбит, дьоммут-сэргэбит кыһаллаллар эбит диэн уонна кинилэр итэҕэллэрин, кинилэр баҕа санааларын толорорго өссө дьулуһуохтара, эһиилги өттүгэр меценат өссө элбиэҕэ диэн итэҕэлбитин, эрэлбитин этэбин. Күндү оҕолор, учууталлар уонна үөрэнээччилэр, быйылгы үөрэх дьыла ситиһиилээхтик түмүктэммитинэн эһигини барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Үөрэ-көтө, үтүө сайыны көрсүҥ, туһалаахтык бу сайын эһиэхэ доруобуйаҕыт көнөрүгэр, элбэҕи ааҕан, элбэҕи билэн, дьаныһан, оттоон, отонноон, сир астаан, үүтү ыан, үрүлүтэн, дьэ, быйылгы сайыммыт үрдээх үчүгэйдик туһалаахтык ааһыан эһиэхэ баҕарабын. Биһиги Күндэйэ орто агротехнологическай хайысхалаах ЮНЕСКО ситимин Борис Никифорович аатын сүгэр ЮНЕСКО ситимин оскуолатын бастыҥ выпускнига диэн ааты Веригина Анастасия Петровнаҕа анаатыбыт уонна бэйэбит стипендиябытын Настяҕа инники өттүгэр ситиһиилэннин, сөбүлүүр үөрэҕэр туттарсан киирдин уонна инники өттүгэр биһиэхэ дойдутугар кэлэн улахан туһалаах, үтүөлээх киһи буолуо диэн эрэнэн тураммыт киниэхэ оскуола анал стипендиятын аныырбыт көҥүллээх. Барыгытыгар үөрүүнү, ситиһиини, дьолу, соргуну баҕарабын. Эһиги мин кэннибэр көрөҕүт үрдээх үчүгэйкээн үрдүк мэндиэмэннээх дьиэлэри. Эһиэхэ Новосибирскай куораттан итии истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Бу манна Академгородок баарын бары бэркэ билэҕит. Бу манна улахан үөрэх заведениелара, үрдүк үөрэх заведениелара, орто үөрэх заведениелара, тэрилтэлэрэ бааллар. Эһиги, оҕолор, бу манна кэлэн эмиэ үөрэниэххитин сөп. Онон, дьэ, сайыммыт туһалаах буоллун. Аны күһүн көрсүөххэ дылы. Үтүөкүннэн ото бу үгэс буолбут сыл аайы бу үөрэх дьылын түмүктээн бастыктан бастыҥнары талар күммүт өттө эмиэ быйыл тиийэн кэллэ. Ол курдук ото быйыл бу нэһилиэк дьаһалтата сыл аайы «Ученик года» диэн номинацияны туттарар. Ол курдук үөрэҕэр итик туйгун Араас НК-ларга, олимпиадаларга ситиһиилээхтик кыттыбыт үөрэнээччигэ быйыл түмүгүнэн туттарабыт. Ол курдук быйылгы «Ученик года» диэн бу олохтоох дьаһалта туруорбут номинациятын биһиги быйыл биэрэбит Семенова Айыынаҕа. Уонна бүгүн түгэнинэн туһанаммыт быйыл Биир оскуолабытыттан эмиэ элбэх итиилэр бааллар, онон барыларын учууталларбытын, оскуола коллективын барыларын быйылгы үөрэх дьыла түмүктэммитинэн эҕэрдэлиибит. Уонна быйыл биир эмиэ улахан киһибитин Иванов Витя биһиги нэһилиэкпит үөрэнээччитэ бу улахан Дальний Востокка баран чемпион үрдүк аатын ылан бүтүн Россиятааҕы турнирга баран эмиэ. кыттан биһигини үөрдэһэрдэр уонна биһиги бу айыылабытыгар уонна оскуолабыт үөрэнээччилэригэр бу кэлэр үөрэх дьылыгар спортсменнарбытыгар кэлэр үөрэх дьылыгар өссө үрдүктэн үрдүк итиһиилэри баарабыт уонна дьолу-соргуну уонна өссө үрдүк итиһиилэри таһаарыылаах үөрэҕи. Күндэйэр орто агротехнологическай агротехнологическай хайысхалаах оскуолатын бүтэрээччилэри бу оскуоланы бүтэрэн олох киэҥ аартыгар үктэнэргитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Инник олохпутугар оттон барыта сырдык, инник олохпут барыта сырдык ыраас буоллун. Тумуу тумуннун, ыарыы сыстыбатын уонна оттон туппуккут тупсан истин. Туох баар үчүгэйи, кэрэни баҕарабыт. Инньэ диэн туран бу күн бэйэни нэһилиэгин сырдык-ардык тыа хаһаайыстыбатын кооперативын аатыттан бу бу тыа хаһаайыстыбатыгар ордук чугас үлэһит үрүҥ илгэни үксэтиигэ, эмис эти дэлэтиигэ көхтөөхтүк үлэлиир сайылык оҕолорун оҕолоругар сертификат тарыптан баҕарабыт. Ол курдук Трофянова Лизаҕа уонна Веригина Настяҕа туттарарбын көҥүллээн. Сиргэ түспүт туорах сиэмэ силис тардан өрө үтэр, дьонтон үүммүт киһи киһитэ үлэтинэн үөлэнэр. Иннэ диэн туран, биһиги эбээлээх эһээбит Николай Андреевич Лазарев, Дарья Павловна Максимова ааттарынан анал стипендияны туттарыахпытын баҕарабыт, үөрэҕэр кыһаллар, оскуола общественнай олоҕор көхтөөхтүк кыттар, дьону түмэ тардар хаачыстыбалаах үөлээннээхтэригэр холобур буолар Борис Никифорович Егоров аатынан Күндэйэ орто агротехнологическай хайысхалаах ЮНЕСКО ситимин оскуолатын быйылгы үөрэх дьылын выпускницатыгар Виригина Настяҕа. Настяҕа баҕарыахпыт этэ биһи дьиэ кэргэн аатыттан уһун дьоллоох олоҕу, өссө даҕаны ситиһиилэр кэккэлэһэн кэлэ турдуннар, үөрэҕэр кыһаллан, бүтүн нэһилиэгэр, улууһугар, республикатыгар туһалаах киһи буола үүннүн, сайда турдун диэн. Настя өссө даҕаны куруук оскуолаҕа үөрэммитин курдук инники күөҥҥэ сырыт диэммит бэйэбит алгыс тылбытын аныыбын. Үтүө күнүнэн күндү күндэйим олохтоохторо, ытык мааны ыалдьыттара уонна убаастабыллаах меценаттар. Бары бэккэ билэр курдук, сылтан сыл ахсын биһиги тапталлаах меценаттарбыт үөрэхтэригэр үчүгэй спорду көҕүлээччи, үлэни өрө туппут үөлээннээхтэригэр холобур буолар үөрэнээччилэргэ бэйэлэрин анал стипендияларын аныыллар. Ол курдук, мин бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ меценаттарбытыгар оҕолор ааттарыттан улахан махталбын тиэрдэбин. Билигин мин тутан долгуйан турабын, Күндэйэ нэһилиэгин сырдык ааты тыа хаһаайыстыбатын потребительскай өҥөнү оҥорор кооперативын анал стипендиятын, Николай Андреевич Лазарев, Дарья Павловна Максимова ааттарыттан стипендия уонна 11 сыл устата үөрэтэн-такайан таһаарбыт иккис кэриэтэ дьиэм тапталлаах оскуолам сыл бастыҥ выпускнига номинацияны. Эһиги мин 11 сыллаах үлэбин сыаналаан, өйдөөн, бу стипендияны анаабыккытыгар махталым муҥура суох. Өссө да инникитин меценаттарбыт элбии турдуннар уонна аҕыйах сылынан мин меценаттар кэккэлэригэр баар буолуом диэн эрэннэрэбин. Баҕарыам этэ эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, туох баар кэрэни, сырдыгы уонна дьоллоох буолун. Уонна улахан махталбын тиэрдэбин. Быйылгы кэлэнни кэрэхсээччи номинациябытын меценатствобытын туттарабыт. Былырыыҥҥы ылбыт Евгения Корниловаҕа туох диэн тураммыт. Быйыл үлэлээбэккэбит биһиги киниэхэ ылбыт сертификатын кыайан туһаммата. Ону уонна бу махтал сурукпутун туттаран тураммыт компенсация туттарарбытын көҥүллээн быйыл үлэлээбэтэхпит нэһибэстэ. Спасибо. Республикатааҕы предприниматель дьахталлар конференцияларын кыттыылааҕа Бастыҥ бааһынай хаһаайыстыба номинация улуус баһылыгын гранын, тыа хаһаайыстыбатын министерствотын бочуотунай грамотатын хаһаайката Павлова Мария Александровна анал стипендията ананар үөрэҕэр кыһаллыгас, общественник, үлэһит, көрсүө майгылаах Борис Никифорович Егоров аатынан Күндэйэ орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитигэр Корнилова Женяҕа. Женяҕа Мария Александровна дьиэ кэргэнин аатыттан үөрэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, чэгиэн туругу уонна дьоллоох олоҕу. Ил культура киинэ коллективыгар уонна Мария Александровна Павлова дьиэ кэргэнигэр улахан махталбын тиэрдэбин. Баҕарабын дьоллоох олоҕу уонна кытаанах доруобуйаны. Биһиги балыыһабыт коллектива сылын ахсын бэйэтин номинациятын туттарар. Быйылгы үбэннэн, бары биир үбэннэн чөл олоҕу тутуһар диэн чэгиэн-чэбдик туруктаах үөрэнээччи номинациятын Григорьев Арылхаҥҥа анаатыбыт. Арылхаҥҥа баҕарабыт инники олоҕор үрдүк ситиһиилэри, бэйэтэ сөбүлээн ылбыт идэтигэр баран үөрэнэн үчүгэй үлэһит киһи буоларыгар баҕарабыт. Күндэйэ орто оскуолатын быйыл бүтэрэр Григорьева Руханы оскуоланы бүтэрэн олох киэҥ аартыгар үктэнэр күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу олоҕор барыта ситиһии, үөрүү көрүстүн, дьоллоох ытыттын диэн. Ол онно этэн туран бу биһиги аҕабыт Элгээйи совхоз чулуу механизатора, орденнаах тракторист аатынан стипендияны олохтообуппут. Ол онтубутун бу быйылгы сертификатын туттарабытын көҥүлэ. Үтүө күннэр! Бу мин долгуйан тураммын эһиэхэ улахан махталбын тиэрдиэм этэ меценаттарбар. Баҕарыам этэ эһиэхэ дьолу-соргуну, кытаанах доруобуйаны. Күндэйи ветеринарнай учаастагын коллективын аатыттан Күндэйи автоскуолатын выпускнигар Терентьев Максимҥа анал стипендиятын туттарабыт. Максимҥа баҕарабыт үөрэҕин үгүс ситиһиилэри, доруобуйаны, дьолу-соргуну. Таас сайылык уонна ветеринарнай учаастагын коллективыгар махтанабын, доруобуйаны уонна дьолу. Сүүрбэ биир сыл үөрэх сылын бүтэрээччилэргэ Таас сайылык коллектива анал сертификат туттарар. 11 кылаас үөрэнээччитэ Терентьев Максимҥа. Маннык сертификат туттарыллар тохсус кылааһы бүтэрээччи Петрова Валераҕа. Валерия. Валерияҕа. Маннык сертификат туттарыллар Савинова Ангелинаҕа. Дьэ бу биһиги таас сайылыкпыт аатыттан маннык сертификаттары ылбыт оҕолорбутугар үөрэхтэри үөрэхтэригэр өссө үрдүк ситиһиилэри бу оскуоланы бүтэрэн барааччы Максимҥа бэйэтэ талан ылбыт идэтинэн үчүгэйдик үөрэнэн үтүө үлэһит буолуо диэн эрэнэн тура отой эрэнэн турабыт уонна бу тохсус кылааһы бүтэрээччи бэйэбит оҕобут кып-кыратыттан сайылыкка иитиллибит билигин үлэлии-хамсыы сылдьар араас МПК-ларга кыттан миэстэлэһэр Валериябытыгар өссө үрдүк ситиһиилэри оскуоланы олох үчүгэйдик бүтэрэн бэйэтэ талбыт идэтинэн үлэһит буолуон баҕарабыт Уонна бу Ангелина эмиэ биһиги сайылыкпытыгар сайылыы мэлдьи тахсар, аҕыйах хонукка тахсан киирээччи, ону инньэ диэн туран үлэҕит үөрэхтэригэр үрдүк ситиһиилэри. Таас сайылык коллективын аатыттан быйыл сыл аайы бэриллэр сертификакка быйыл Максимҥа түбэстэ. Биһиги кини 11 кылааһы бүтэрэн киэҥ аартыкка үктэнэр туга тиийэн кэллэ. Онон өһөбүлүүр идэтигэр киирэн, үчүгэйдик үөрэнэн, үтүө үлэһит киһи буоллун диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит уонна сертификаппытын киниэхэ биэрэбит. Бу Сайылык коллективын анал стипендията ананар Петрова Валерияҕа тохсус кылаас выпускнигар. Кини араас таһымнаах улуус, республика, всероссийскай НПК-ларга ситиһиилээхтик кыттыбытын иһин өссө үрдүк ситиһиилэр кэлэ турдуннар диэммит сертификат туттарабыт. Таас сайылык коллективына анал стипендията ананар Ангелина Савиноваҕа. Ангелина биһиэхэ хаһайылыкка чилиэн курдук хайынын эмиэ тахсар чилиэн курдук сылдьааччы. Уонна хаччынан туох сертификат уонна хаччынан бириэмийэ. Ону туох инник өттүгэр элбэх ситиһиилэри, элбэх дьолу-соргуну баҕаран туран таас сайылык аатыттан биэрэбит. Махтанабын. Кэлэ сыра элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттыгыруом уонна үөрэхпэр кыһалларынан бүтэрэрбин. Күндү үөрэнээччилэр, төрөппүттэр, учууталлар! 2020-21 үөрэх дьыла түмүктэммитинэн өссө төгүл бука барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна алын кылаас бастыҥ выпускнига анал аат иҥэриллэр Баснаева Алиадаҕа! Күнчээн уһуйаанын коллективыгар уонна үөрэтэр учууталларбар маннык үрдүк стипендияны анаабыккытыгар ис сүрэхпиттэн махтанабын. Баҕарыам этэ доруобуйаны, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиини. Биһиги Күндэ орто оскуолатын бастакы меценаттара Борис Никифорович уонна Фатина Егоровна Егоровтар стипендияларын маҥнайгы кылаастан туйгун сыанаҕа үөрэнэр, активнай позициялаах, үтүө майгытынан оҕолорго холобур буолар, үөрэнээччигэ ананар. Быйылгы стипендияны оҕолор аныыллар. Онус кылаас үөрэнээччитэ Макарова Аксиньяҕа. Аксиньяҕа баҕарабыт өссө төгүл инникитин ситиһиилэри, үтүө майгытынан мэлдьи холобур буоллун уонна 11 кылааска тахсан идиэтин үчүгэйдик туттаран олоххо бэлэмнээх уонна таптыыр, сөбүлүүр идэтигэр үөрэххэ киирэригэр баҕарабыт. Урбаан сылыгар аналлаах Сунтаар улууһун баһылыгын бастыҥ бэкээринэ гранын хаһаайына, урбаанньыт Львов Алексей Геннадьевич уонна Светлана Николаевна дьиэ кэргэттэрин анал стипендията ананар. Урбааны интэриэһиргиир, предпринимательство олимпиадаларыгар, НПК-ларга ситиһиилэрдээх, инникитин урбаан тэринэргэ баҕа санаалаах Күндэйэ орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитигэр Макарова Аксиньяҕа Үтүө күнүнэн убаастабыллаах меценаттар! Миэхэ стипендия анаабыт меценаттарга Борис Никифорович Фатина Егоровна Егоровтар аймахтарыгар уонна Львов Алексей Геннадьевичка Иванова Светлана Николаевнаҕа улахан махталбын тиэрдэбин. Доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабын. РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, методист учуутал Степанова Дарья Хрисанфовна аатынан стипендия ананар, саха тылыгар уонна литературатыгар наар туйгуннук үөрэнэр, саха тылын уонна литературатын олимпиадаларыгар, улуус, республика научнай-практическай конференцияларыгар үрдүк ситиһиилэрдээх, үтүө майгытынан, бэрээдэгинэн үөлээннээхтэригэр холобур буолар Күндэйэ орто оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитигэр Васильева Амелияҕа. Мин Васильева Амелия, ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ. Бүгүн үөрүүлээх күҥҥэ үөрэн долгуйан тураммын махталбын тиэрдиэм этэ. Дарья Хрисанфовна Степанова, Николай Афанасьевич Иванов дьиэ кэргэнигэр. Олус үөрдүм уонна долгуйдум. Чэгиэн туруктаах дьоллоох буолун, өссө төгүл. Эрэлгит иһин махтал! Быйылгы 2020-2021 үөрэх сыла түмүгүнэн төрдүс кылааһы бүтэрэр оҕолорго анаан биһиги сыл аайы сүүрбэттэн тахса сыл буолла. Эһэбит Күндээсэп Михаил Никифорович аатынан стипендияны алын кылааһы туйгуннук үөрэнэн бүтэрбит оҕолорго аныыбыт. Быйыл төрдүс кылааһы туйгуннук үөрэнэн бүтэрбит Савинов Дима улууска бастыҥ үөрэнээччи буолла уонна оскуолатын наар биэс сыанаҕа түмүктээтэ. Ону таһынан кини өссө атын элбэх күрэхтэргэ, МПК-ҕа, спортивнай да күрэхтэргэ барытыгар кыттан ситиһиилээх оҕо буоларын быһыытынан биһиги быйылгы стипендиябытын Димаҕа аныыбыт. Федятев Михаил Никифорович аатынан стипендия анаабыккытынан махтанабын, инникитин үчүгэйдик үөрэниэм диэн эрэннэрэбин. Борис Никифорович Егоров аатынан Күндэйэ орто оскуолата өссө биир үөрэх дьыла түмүктэммитинэн күндү үөрэнээччилэри, учууталлары, үлэһиттэри итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Күндү төрөппүттэрбит аатынан стипендияны аныыбыт республиканскай дистанционнай викторина физика, математика, химия курдук уустук предметтэргэ призер, кыайыылаах, английскай тыл олимпиадатыгар призер, республиканскай үҥкүү күрэҕин кыттыылааҕар «Сияние севера» үҥкүү дипломаныгар онус кылаас үөрэнээччитигэр Гуринова Сарданаҕа аныыбыт. Сардана 11 кылааска ситиһиилээхтик, өссө кыһаллан үчүгэйдик үөрэнэргэр, доруобай буоларгар баҕарабыт. Күндү оҕолору, учууталлары, оскуола үлэһиттэрин, төрөппүттэри быйылгы үөрэх дьыла түмүктэммитинэн эҕэрдэлээн туран, бу Үлэ Кыһыл Знамята орден кавалера, сопхуос, оройуон, республика биллиилээх ыанньыксыта Егорова Марина Никитьевна аатынан анал стипендияны Покровскайтан балтылара Мария Иннокентьевна, Зинаида Иннокентьевна аныыллар. Үлэ үөрэҕэр үчүгэй үлэни өрө тутар, көрсө сэмэй майгылаах Күндэйэ орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитигэр Сардаана Гориноваҕа. Сардаанаҕа инникитин өссө даҕаны ситиһиилээх үөрэҕи, доруобуйаны баҕараллар. Кондратьев Семен Антонович уонна Макарова Александра Ивановна Марина Иннокентьевна Егорова анал стипендиятын тутан туран олус үөрдүм, долгуйдум. Махтаныам этэ кинилэр дьиэ кэргэттэригэр уонна баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу. Үлэ, тыыл ветерана, үйэ саас бэлиэ хаһаайката, Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо Макарова Мария Гаврильевна анал номинациятын оҕолоро, кыргыттара, сиэннэрэ анаатылар. Тохсус кылаас үөрэнээччитэ Петрова Валерияҕа республиканскай, всероссийскай МПК кыайыылааҕар аныыбыт. Үлэ киһини киэргэтэр диэн ааттаах күндү төрөппүттэрбит Зоя Григорьевна, Ипатий Кириллович Егоровтар ааттарынан оҕолоро олохтообут анал стипендияларын туттарыахпын баҕарабын. Күндү орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитигэр Трофянова Лизаҕа. Лизаҕа инникитин үөрэххэ киирэн, ситиһиилэнэн, үлэһит киһи буолуо диэн эрэнэбит. Мин бүгүн Күндэ нэһилиэгин Сырдык аартык кооперативын уонна Егоровтар дьиэ кэргэн анал стипендияларын үөрэн-көтөн, долгуйан тураммын махтал тылларбын этэбин. Баҕарар этэ эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну. Махтал. Күндү бары учууталлары, оҕолору, төрөппүттэри биир сыллаах үөрэхпит түмүктэммитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна да бу үгэскэ кубулуйбут Бастыҥ оскуола бастыҥнарыгар, үөрэхтэригэр үчүгэй оҕолорго активнай оҕолорго биһиги бу меценатскай хамсааһыны өйөөбүппүт ыраатта. Онно да мин бу бэйэм номинациябын төрдүс кылаас быйыл бүтэрбит оҕотугар начальнай кылааһы бүтэрбит оҕоҕо Лукина Аэлинаҕа бу номинацияны аныыбын уонна оттон салгыы эмиэ аны күһүҥҥэттэн аты үрдүкү кылаас буолар, элбэх учууталга үөрэниэ, элбэх предмети үөрэтиэ, онон туох баар үөрэҕэр ситиһиини баҕаран туран бу быйылгы сыл символын эмиэ бэлэхтиибин. Уонна да бары үчүгэйдик сайылааҥ, сынньаныҥ, оттооҥ, сир астааҥ диэн эһигини ыҥырабын. Спасибо вам, Феврония Трофимовна, за доверие. Я очень рада, что вы выбрали именно меня. Спасибо вам за стипендию и поддержку. Я постараюсь оправдать ваше доверие. Я искренне рада. Спасибо большое. Күндү үөрэнээччилэри, учууталлары быйылгы үөрэх дьыла түмүктэммитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Төһө даҕаны кытаанах, уустук сыл буоллар, биһиги оҕолорбут туох баар НПК-ларга, олимпиадаларга, спортивнай күрэхтэргэ кыттан миэстэлэспиттэртэн уонна учууталлар бу нэһилиэккэ ыытыллар туох баар бары үлэлэргэ эмиэ үөрэҕирии салаатыгар ыытыллар тэрээһиннэргэ бары ситиһиилээхтик кытталларыттан куйаар ситиминэн көрөн улаханнык астынабыт, үөрэбит. Ол курдук мин бу сертификаты онус 11 сылын туттарабын. Бу чөл өйгө-санааҕа спорка ситиһиилээх оҕоҕо туттарабын. Холобурун мин оскуолаҕа түөрт сыл, 2008 сылтан 12 сылга дылы үлэлээбит дьоллоохпун. Онно үлэлии сылдьаммын физкультура учуутала Кирилл Кирилловичтыын оҕолорго Снежный барс диэни эрчийэр этибит тэрээһиҥҥэ. Онно оҕолор наһаа үчүгэйдик кыттан бастакы миэстэлэри ылаллара. Ол иһин онтон мин санаабытым бу спортсмен үчүгэй үөрэхтээх, бэрээдэктээх оҕоҕо бу номинацияны аныырга санаммытым. Ол курдук быйыл онус кылаас үөрэнээччитэ Семенова Альфредка аныыбын, сертификаппын. Кини буоллаҕына сүрдээх кыратыттан билэбин боҕону, көрсүө, сэмэй, успуорт бары көрүҥнэригэр үчүгэй ситиһиилэрдээх. Ол курдук ити уустук ойбонтон уулааһын, тутум эргиир диэн наһаа уустук туохтарга, агрошколаларга Оскуолалар онус кылаастарын уолаттарын күрэҕэр бастакы миэстэни ылбыта. Ол курдук кини хаахматтыыр даҕаны, дуобаттыыр даҕаны, үчүгэйдик этэр, саҥарар, визиткатыгар эмиэ бастакы миэстэни ылбыта. Онон бу оҕоҕо үөрэ-көтө биэрэбин уонна инникитин өссө үрдүк ситиһиилэниэн баҕарабын, үөрэхтээх, үчүгэй үлэһит киһи буолуон баҕарабын. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах меценаттар, миэхэ стипендия анаабыт меценатка Христина Павловна улахан махталбын тиэрдэбин, дьолу, доруобуйаны баҕарабын. Биһиги Степанов Александр Николаевич Саха Республикатын культуратын туйгуна, мелодист, анал стипендиятын төрдүс кылаас үөрэнээччитигэр кэрэни кэрэхсиир, чөл олоҕу тутуһар Егоров Багамгирганович. Александр Николаевичка уонна дьиэ кэргэнигэр улаханнык махтанабын уонна стипендия биэрбиккитигэр үчүгэйдик үөрэниэм, кэрэйгэҕэ талаһыам. Үөрэҕэр бастыҥ НПК-ларга кыттар, хаһаайыстыбатыгар ону таһынан оскуола общественнай олоҕор үлэтигэр мэлдьи инники сылдьар диэн Татьяна Егоровна, Василий Алексеевич Трофяновтар стипендияларын Амилия Васильеваҕа туттарабыт. 2000 21 үөрэх сылын түмүгүнэн спорка ситиһиилэрдээх, хаһаайыстыбатыгар уонна оскуола общественнай үлэтигэр мэлдьи көхтөөхтүк үлэлиир диэн Татьяна Егоровна Василий Алексеевич Трофяновтар стипендияларын Айыстаан Ощепковка туттарабыт. Татьяна Егоровна, Василий Алексеевич миэхэ стипендияҕытын анаабыккытыгар улахан махтал. Эһиги эрэбилгит миэхэ күүс эптэ. Үөрэхпэр өссө кыһаллыам, инники өссө элбэх ситиһиилэниэм. Эһиэхэ баҕарабын кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну. Быйыл прикладной выставкаҕа Сайнаара бу Истерия из боли диэҥҥэ уон набортан турар коллекция оҥорбутун республикаҕа уонна бу улууска прикладной выставкаларга уонна күрэхтэргэ кыттан ситиһиилэннэ. Прикладной выставкаҕа Изделие из кожи диэҥҥэ иккис миэстэ буолла. Уонна бу үлэлэрин сороҕото смешанная техника диэн туохха номинацияҕа бастакы миэстэ буолла. Ону грамоталар көрүннэ. Уонна сыл устата бу магия моды диэн уонна ЮНЕСКО оскуолаларын ыччаттыгар ыытыллыбыт фестивальга хака дьахтарын киэргэлэ былыргыттан аныгыга диэн күрэххэ үһүс миэстэ буолбутунан мин киниэхэ ситиһии быйылгы үөрэх дьылыгар ситиһиитин иһин стипендиябын анаатым. Спасибо, махтал, үөрдүм. Технология выставкаларына кыттыаҕым. Улуустааҕы прикладной выставкаҕа Павлик маһынан кыһан календарь оҥорбутугар улууска иккис миэстэ буолла. Ол грамотатын биһиги туттарабыт. Павлик куораттаһыттар. Үлэтэ халгыы республиканскай выставкаҕа кыттыа. Он таһынан кини сыл устата прикладной выставкаҕа технология олимпиадатыгар, архитектура олимпиадатыгар ситиһиилээхтик кыттыбытын иһин бэйэм стипендиябын Павликка аныыбын быйылгыбын. Спасибо. Күндү учууталларбар Мария Алексеевна Григорий Анатольевичка барҕа махталларбын тиэрдим. Быйыл Мария Алексеевна стипендиятын тутан олус үөрэн долгуйан турабын. Маннык стипендиялар бааллара олус үчүгэй оҕолорго улахан стимул биэрэр. Тус бэйэм өссө даҕаны күрэхтэргэ кытта туруом, Мария Алексеевна өссө төгүл махтанан турабын. Үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэр баҕарабын. 2 тыһыынча 21 сыл түмүгүнэн бу көр-күлүүнү уруойтан тута сылдьар уолга бу Федоров Митяҕа бэйэм ааппыттан бу стипендиянан туробун. Ол курдук бу Федоров Митя күн дьонугар сылдьыбыта уже төрдүс сылыгар барда. Ити курдук Митяҕа баҕарыам этэ ити курдук кэнчээри ыччакка уонна бу көрөөччүлэргэ көр-күлүүнү бэлэхтии турарга мин баҕарыам этэ. Ити курдук бу күн дьоно оҕолор бары сылын ахсын ыла тураллар. Ол курдук аныгыскыга эмиэ бары тиксиэххит диэн мин эһиэхэ эрэннэрэбин. Барҕа махтал. Дорооболорун, Арнольд Александрович анал стипендиятын тутан олус үөрдүм. Сценаҕа тупта-хапта сылдьарга, дьону-сэргэни үөрдэргэ уһуйар. Талааннаах салайааччыбын Арнольд Александровичка, Лидия Ивановнаҕа дьиэ кэргэннэригэр барҕа махтал тиэрдэбин. Бу сылга Нов Витябыт аҕаһарыгар чемпион лигатынан Дальнего Востока диэн үрдүк ситиһиини ылбыта. Ол курдук Хахарин уонна киирэн Россия турниры кытта көрбүт ситиһиилээхтик. Уолбар баҕарыам этэ үрдүк ситиһиилэри, өссө даҕаны күүскэ дьарыктанан ситиһии кэлиэ. Чөл олоҕу, доруобай буол. Онно бу бэйэм анал стипендия туттарбын көҥүлэ. Мин тренербар Александр Анатольевичка махтанабын, өссө эһиил үчүгэй ситиһиилэниэм диэн эрэнэбин. Саха тылын, литературатын уонна омук тылын учуутала Андреева Клавдия Егоровна анал стипендията ананар. Үөрэҕэр кыһаллыгас, омук тылын умсугуйан үөрэтэр, олимпиадаларга ситиһиилээх алын кылаас выпускниктарыгар Сергучев Мишаҕа, Андреев Коляҕа. Английский язык учууталыгар Клавдия Егоровнаҕа миэхэ стипендия биэрбитэ диэн киниэхэ махтанабын уонна кини үлэтигэр үөһэ үчүгэйдик үлэлиир буоллун, хаһан да дьыбатын уонна үчүгэй оҕолор Учууталбар Клавдия Егоровнаҕа омук тылыгар үчүгэйдик үөрэммиппэр номинация анаабыккар ис сүрэхпиттэн махтанабын. Инникитин өссө үчүгэйдик үөрэниэм, английскай тылы толору баһылыырга кыһаныам. 2020, 21 үөрэх сылын номинаннара, стипендиаттара ааттаннылар. Күндү оҕолор, инники олоххутугар өссө үрдүккэ талаһын, сырдыкка кэрэҕэ дьулуһун, билии киэҥ аартыгын кистэлэҥнэрин арыйын диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Меценат диэн үрдүк ааты сүгүү бу хайҕабыл. Үтүө дьыаланы утумнааһын бу хайҕабыл. Талааннаах ыччаты өйөөһүн бу хайҕабыл. Оҕолор, төрөппүттэр, оскуола коллектива төрөөбүт дойдуларыгар бэриниилээх, үтүө дьыаланы утумнуур талааннаах оҕолору өйүүр дьоммутугар, убаастабыллаах меценаттарбытыгар муҥура суох махтанабыт. Үлэҕит түмүктээх буоллун, сыраҕыт ситиһиилээх буоллун, үйэлээх өттүгүт үксээтин, утумнаах өттүгүт тутустун, оҥорбут үтүөҕүт туругурдун, айбыт айымньыгыт айхалланнын, ситиһиибитинэн чиҥэтэн иһиэхпит, табыллыыбытынан бигэргэтэн иһиэхпит, ыыппыт сыраҕыт ытыктаннын, махтал буоллун эһиэхэ, күн кэриэтэ дьоммутугар.